asok na hotung nyaklai tongnai kaplai sama gang kaitor tinang hanya ni elma kata puang tangai tongkam ini ang porinai pas zhoni tino ang porinai kobor se tongo kaitor ni besarok apa sengno busuk hamzaka nasik di bo sengno asuk hamzak ma bai seng kaitor ni besarok hamzaka seng bo soi aba haino o sengsar kaitor no sinia ni bagui no seng no bo sinia khajani takurok seng tabuk kaitor ni besa tamo ke seng ulo tamo no abo tabuk bo kaham ke sawi manya ko seng sawi mano bo nukjak puru ke seng bo haino ngnai tamni hanba seng bono aba hai no abo nuknai bono omo tuike khatungui tongnai rok borok sakno katsui bo haike no kathar khlaiui tono sumjok khlainai borok bo kerong swaima klaio sumjok khlaima wngkha kerong swaima se norok sawi mano bo borok ni sumjok rok no rujuui tlangna bagui se phaio phiya bini le sumjok kwrui hinui bo sawi mano bini bisingo tongnai borok bo sumjok rok khlaiya sumjok khlaiui tongnai borok le bobono nubo nugya bwkha bo sinia ang sarok khoroksa phano norok no tabani tung sumjok samung kaham khlainai borok bole bo kaham wngmatui no kaham sumjok khlaiui tongnai borok bo wngkha soitan ni bwsa tamni hwnba soitan yaphangni simi no sumjok khlaiui phaikha tamni hwnba kaitor ni sajla le o samung ni bagui se phaio soitan ni samung rok no sokomorna bagui se bo phaio kaitor ni bwsa hingke bo tai sumjok khlailia tamni hwnba kaitor ni tongmung bini bisingo tongo kaitor ni bini bupha ba bo tai sumjok khlaiui manliya kaitor ni bwsarok bai soitan ni bwsarok ni pherlaimung khe oro se sijago samung kaham khlaiya eba bini takuk no hamjakya a borok kaitor ni bwsaya norok kichik norok hamjaklai di tamni hwnba norok yaphangni simi no kokno khanaui phaikha abo khe chwng kiching chwng hamjaklai thai chwng kain hai wngthai kwrui bo wngkha soitan ni borok bo buphayung no butharka tamo wngui bobono buthar tamni hwnba bo khlaimani abo wngkha chaya bini buphayung khlaimani abo wngkha chamani takukrok tomung o swngchar ni borok norok no naisalkhe norok tawana di chwng sawi mano chwng thwinani lama barui thangnani lama o sokpaikha tamni hwnba chwng khoroksa tei khoroksa no hamjago hamjakya borok bo khe thwima o se tongo takukrok no naisala borok bo wngkha borok butharnai phiya borok butharnai bo mwthangjak khlaiya hwnui norok sawi mano hamjakma bahai tamo chwng amo tui khe sawi mano bo chini bagui thwikha hwnkhe chwng bo takukrok ni bagui chini langmano rwthai klaio khoroksa swk a swngchar ni rangmai gwnang wngui bini takuk no bialo klaijak wngui chubaya hwnkhe a borok ni thani bahai khe kaitor ni hamjakma tongui mannai ang sarok chwng bukhuk ni kok bai simi hamjakthai klaiya chwng samung bai se soi khe hamjakthai kaitor ni bwsago bwkha ragmani aboni bagui no chwng kubui no bwkhak tongo hwnui sawi mano tei aboni bagui no chwng bini bwskango bwkhak ragnai chini bwkha chwngno majra berkha chwng sawi mano kaitor chini bwkhani slai kotor kuk phiya bo bebak no sawi mano heke
khajani takukrok chini bwkha chwngno majra berya khe chwng kaidoni bwskango bwkharago chwng bini thani santui no mano tamni hwnba chwng bini dagimarok no khwnao tei hamjakma samung no khlaio. Bo hai hwnui dagio ani sajla Jesu Christo mung no poito khlai di phiya Christo dagima tui no norok kiching norok hamjaklai di. Bini dagima rok khwnai borok bo bini bisingo tongo kaitor bo bini bisingo tongo tai omo tui khe bo chwngno rwmani phala bo chini bisingo tongo hwnui chwng sai mano. Elma khatha purun kaitor no khai tong. Amen.